mère ensevelie hors du premier jardin. Vous n'avez plus connu ce climat de la grâce, et la vasque, et la source, et la haute terrasse, et le premier soleil sur le premier matin, et les bondissements de la biche et du daim, nouant et dénouant leur course fraternelle, et courant et sautant, et s'arrêtant soudain pour mieux commémorer leur vigueur éternelle, et pour bien mesurer leur force originelle, et pour poser leurs pas sur ces moelleux tapis, et ces deux beaux coureurs sur soi-même tapis, afin de saluer leur lenteur solennelle, et les ravissements de la jeune gazelle lassant et délassant sa course vagabonde, galopant et trottant, et suspendant sa ronde, afin de saluer sa race intemporelle. Et les dépassements du bouc et du chevreuil, mêlant et démêlant leur course audacieuse, et dressés tout à coup sur quelque immense seuil, afin de saluer la terre spacieuse. Et tous ces filateurs, et toutes ces fileuses, mêlant et démêlant les chevaux de leur course, et dans le sable d'or des vagues nébuleuses, 7 clous articulés, découper la grande ours. Et tous ces inventeurs et toutes ces brodeuses, du lacis de leurs pas découper des dentelles, et ces beaux arpenteurs parmi ces ravaudeuses dessiner des glacis devant des citadelles. Une création naissante et sans mémoire, tournante et retournante aux courbes d'un même orbe, et la faine et le gland, et le coing et la sorbe, plus juteux sous la dent que la prune et la poire. Vous n'avez plus connu la terre maternelle fomentant sur son sein les faciles épis, et la race pendue aux innombrables pis d'une nature chaste ensemble que charnelle. Vous n'avez plus connu ni la glèbe facile, ni le silence et l'ombre, et cette lourde grappe, ni l'océan des blés, et cette lourde nappe, et les jours de bonheur se suivant à la file. Vous n'avez plus connu ni cette pleine grâce, ni l'avoine et le seigle et leur débordement, ni la vigne et la treille et leur festonnement, et les jours de bonheur se suivant à la trace. Vous n'avez plus connu ce limon qui s'encrasse à force d'être épais et d'être nourrissant. Vous n'avez plus connu le pampre florissant et la race des blés jaillit pour votre race. Vous n'avez plus connu l'arbre chargé de pommes et pliant sous le faix dans la mûre saison. Vous n'avez plus connu devant votre maison les blés enfants jaillis pour les enfants des hommes. Ce qui depuis ce jour est devenu la fange n'était encore qu'un lourd et plastique limon, et la sagesse même et le roi Salomon n'eût point départagé l'homme d'avec l'ange. Ce qui depuis ce jour est devenu la somme s'obtenait sans total et sans édition, et la sagesse, assise au coteau de Sion, n'eût point dépareillé l'ange d'avec l'homme. Vous n'avez plus connu ni cette plaine rase, ni le secret ravin aux pentes inclinées, ni le mouvant tableau des ombres déclinées, ni ces vallons plus pleins que le flanc d'un beau vase. Vous n'avez plus connu les saisons couronnées, dansant le même pas devant le même temps. Vous n'avez plus connu, vers le même printemps, le long balancement des saisons prosternées. Vous n'avez plus connu les fleurs nouvelles-nées, jaillissant des sommets en énormes cascades. Vous n'avez plus connu les profondes arcades, et du haut des cyprès les ombres décernées. Vous n'avez plus connu les naissantes années, jaillissant comme un cœur du haut du jeune temps. Vous n'avez plus connu vers un jeune printemps le chaste enlacement des saisons alternées. Vous n'avez plus connu les saisons discernées par un égal bonheur au creux d'un même temps. Vous n'avez plus connu vers un égal printemps l'égal déroulement des saisons gouvernées. Vous n'avez plus connu les saisons retournées vers un égal bonheur et vers le même temps. Vous n'avez plus connu vers le même printemps le souple enroulement des saisons détournées. Vous n'avez plus connu de l'un à l'autre pôle la terre balancée ainsi qu'une nacelle, et le désistement et le retrait d'épaule d'une saison périe encore que jouvencelle. Vous n'avez plus connu de l'un à l'autre pôle la terre balancée ainsi qu'un beau trois-mâts, et le renoncement, l'effacement d'épaule de la saison qui meurt au retour des frimas. Vous n'avez plus connu de l'un à l'autre pôle la terre balancée ainsi qu'un bâtiment, et le détournement et la blancheur d'épaule d'une saison qui meurt pour éternellement.
Ce qui depuis ce jour est devenu la boue était alors le suc de la féconde terre, et nul ne connaissait la peine héréditaire, et nul ne connaissait la houlette et la houe. Ce qui depuis ce jour est devenu la mort n'était qu'un naturel et tranquille départ. Le bonheur écrasait l'homme de toutes parts, le jour de s'en aller était comme un beau port. Les bonheurs qui tombaient faisaient un déversoir, le silence de l'âme était comme un étang. Le soleil qui montait faisait un ostensoir et se répercutait dans un ciel éclatant. Les vapeurs qui montaient faisaient un encensoir et les cèdres faisaient de hautes barricades. Et les jours de bonheur étaient des colonnades et tout se reposait dans le calme du soir. Et la terre n'était qu'un vaste reposoir et les fruits toujours prêts sur les rameaux de l'arbre et les jours toujours prêts sur les tombeaux de marbre, ne faisait qu'un immense et temporel dressoir. Et la terre n'était qu'un jardin bocager, et les fruits alignés aux étages de l'arbre, et les jours alignés sur les âges de marbre, ne faisaient qu'un immense et temporel verger. Et la terre n'était qu'un vaste potager, et l'homme, accoutumé parmi ses plates-bandes, respecté de la bête, administrait ses bandes ainsi qu'un amiable et naturel berger. Et Dieu lui-même, jeune ensemble qu'éternel, se reposait penché sur sa création, et l'amour filial et l'amour paternel se nourrissaient d'hommages et de lépasillons. Et Dieu lui-même, juste ensemble qu'éternel, avait pesé le monde au gré de sa balance, et il considérait d'un regard paternel l'homme de son image et de sa ressemblance. Et Dieu lui-même, jeune ensemble qu'éternel, regardait ce que c'est que la fleur d'un jeune âge, et père, il regardait d'un regard paternel le monde rassemblé comme un humble village. Et Dieu, lui-même jeune ensemble qu'éternel, regardait ce que c'est que la nuit et le jour, et père, il contemplait d'un regard paternel le monde au coin d'un bois, jeté comme un gros bourg. Vous n'avez plus connu ce manteau de bonté jeté sur tout un monde, et cette bienveillance, et cette multitude, et l'antique vaillance, et cette solitude, et cette fermeté. Vous n'avez plus connu ce manteau de satin, jeté sur tout un peuple, et dans cette allégresse tout un monde gonflé de la même tendresse, depuis le ras du sol jusqu'au dernier gradin. Vous n'avez plus connu cet auguste festin, et la sève et le sang plus purs qu'une rosée. La jeune âme avait mis sa robe d'épousée, et la terre fleurait la lavande et le thym. Et le jeune homme corps était alors si chaste que le regard de l'homme était un lac profond, et le bonheur de l'homme était alors si vaste que la bonté de l'homme était un puissant fond. Vous n'avez plus connu l'innocence du monde et les greniers bondés jusque sous le portail. Vous n'avez plus connu cette race féconde et les prés débordant d'un immense bétail. Vous n'avez plus connu qu'un sévère destin. Vous n'avez plus connu la terre reposée. Vous n'avez plus connu qu'un amour clandestin. Vous n'avez plus connu la terre déposée. Vous n'avez plus connu les blés inépuisables et les gerbes montant à l'assaut des greniers. Vous n'avez plus connu les vignes inlassables et les grappes montant à l'assaut des paniers. Vous n'avez plus connu les pas ineffaçables et les moissons montant sous le vol des abeilles, les vendanges montant à l'assaut des corbeilles, les pas des vendangeurs dans les chemins de sable. Vous n'avez plus connu les puits intarissables et les moissons montant à l'assaut de la meule. Vous n'avez plus connu qu'une âme errante et seule et des pas soupçonneux sur des chemins de sable. Vous n'avez plus connu les jours impérissables et les raisins montant à l'assaut du pressoir, et les treilles montant à l'assaut du dressoir, et des pas fastueux sur des chemins de sable. Vous n'avez plus connu les blés involontaires, vous n'avez plus connu que de pauvres labours, vous n'avez plus connu que de pauvres amours, vous n'avez plus connu que des blés réfractaires. Vous n'avez plus connu les blés inoubliables, vous n'avez plus connu que des jours moissonnés, et du haut du coteau, des pins découronnés, et le commencement des jours inexpiables. Vous n'avez plus connu que des puits tarissables, et sur de maigres champs de plus maigres labours, et sur de maigres ans de plus maigres amours, et du haut du plateau des cèdres pourrissables.
et du haut du péché des âmes corruptibles, et du haut de la treille un pampre périssable, et du haut de l'orgueil l'envie impérissable, et du haut de l'amour des haines putrescibles, et du haut du bonheur la mort et l'épouvante, et du haut de l'honneur le travail et la peine, et du haut de l'amour l'amertume et la haine, et la honte maîtresse et la honte servante, et du haut de la mort la borne infranchissable, et la foi toujours pleine et toujours décevante, et du haut du destin le sort inconnaissable, et du haut de l'amour une pitié fervente. Vous n'avez plus connu que le temps dans le lieu, vous n'avez plus connu la jeunesse du monde, et cette paix du cœur plus lourde et plus profonde que l'énorme océan sous le regard de Dieu. Vous n'avez plus connu que des biens périssables, et la succession et le vieillissement, et la procession des mots ineffaçables, et le regard voilé d'un appauvrissement, et le regard meurtri d'un affaiblissement, et sous le même front des yeux méconnaissables, et dans les mêmes yeux des pleurs intarissables, et les marques de mort et d'amortissement, et dans les mêmes yeux un tout autre regard, un regard de détresse et d'amoindrissement, et sous les mêmes yeux un tout autre regard, un regard de tendresse et d'avilissement. Vous n'avez plus connu ce long désarmement, et le cœur inondé d'une haute splendeur, et dans cette amplitude et ce mécontentement, tout un monde noyé dans sa propre candeur, et ce repos d'un cœur qui ne manque de rien, et qui se sait servi de toute éternité, et qui reçoit son maître et possède son bien, dans une solennelle et tremblante unité.